паре им, как в мире чудес. И смотришь мне в глаза, и только ты и я будем вместе, обещаю до конца. Детка, давай взлетим выше небес. Над небесами мы парим, как в мире чудес. Ты смотришь мне в глаза, и только ты и я будем вместе, обещаю до конца. Детка, давай взлетим выше небес. Над небесами мы парим, как в мире чудес. Ты смотришь мне в глаза, и только ты и я будем вместе, обещаю до конца. Днями, ночами хочу быть рядом с тобой, хочу красть твое сердце, чтоб ты была мной, не открыла другому ты дверь. Ты как ангел сияешь ярче всех звезд, и ударила ты меня в сердце насквозь. Эй, түнгі қала нарала, көше ойын жағалап, жағалаудың басында тұрсың сен маған қара. Құшағына баурап, түнгі қала нарала, көше ойын жағалап, жағалаудың басында тұрсың сен маған қара. Так хочу тебе до самого конца, среди рассвете бежать, крепко обнимать, вместе мечтать, выше небеса полетать. Почувствуй ты мой вайб, будем в облаках летать, посвятил эти куплеты для тебя. Детка, давай взлетим выше небес, над небесами мы парим, как в мире чудес. Ты смотришь мне в глаза, и только ты и я будем вместе, обещаю до конца. Детка, давай взлетим выше небес, над небесами мы парим, как в мире чудес. Ты смотришь мне в глаза, и только ты и я будем вместе, обещаю до конца. Детка, давай взлетим выше небес, над небесами мы парим, как в мире чудес. Ты смотришь мне в глаза, и только ты и я будем вместе, обещаю до конца. Детка, давай взлетим выше небес, над небесами мы парим, как в мире чудес. Ты смотришь мне в глаза, и только ты и я будем вместе, обещаю до конца. Днями, ночами хочу быть рядом. Жағалап, жағалаудың басында тұрсың сен маған қара. Құшағына баурап. Так хочу тебе до самого конца, среди рассвете бежать, крепко обнимать. С нами мы парим, как в мире чудес. Ты смотришь мне в глаза, и только ты и я будем вместе, обещаю до конца. Такой же нет на всей земле. Наблюдаю, как я упаду, если себя я не найду. Снова обнимешь, тихо поверишь, будь моим нарядом, сладким шоколадом. Знай, всегда я рядом, покой наш берегу. Будь всегда со мною, от дождя укрою, только лишь с тобою выше я взлечу. Будь моим нарядом, сладким шоколадом, знай, всегда я рядом, покой наш берегу. Вошла в мое сердце, от тебя мне некуда деться. Ты как сон из моего детства, пленила меня. А тебе мои мысли, о тебе все мои песни,
Боже, как я счастлив быть с ней, повторяя, если не рядом будешь ждать, если мне нечего сказать, молча обнимешь, любовью согреешь. Если же вдруг я упаду, если себя я не найду, снова обнимешь, тихо поверишь. Будь моим нарядом, сладким шоколадом, завсегда я рядом, покой наш берегу. Numara bu şekilde toy olsun da. Sizlerin ortaslarına toy ettirdikten. Aslanların kendine gel. Boz, bizden kara bu şekilde yiyelim bağlıktan gelin toy olsun. Her dem çiller sürü yürüyün. Ama işte posta soruşan hazır etsin. Thank you.
Sebebimizden yıkacağız. Buradan benim Zayna. Gülü var alınlar. Yıkıyorum, baktı onlar şuna. Bir şarkısı da kartlayıp, ülken azamat kolunda. Yeğenine, atanasına adal hizmet edelim, kelin buldu Zayna. Bu şimdi, otkanların varlığı baktı olsun, ölünmegenler ölünsün, ölünmegenler de baktı ol, dalalı, şakalı bulabilirim. Oysa arkadaşlar, siz bizdesip, oynap kılıp, osunda, iyi zaman günlerimiz osunda olabilirsin de, bayağı rıhtayın toylarında hizmette olayım. Şaksı günlerde gezsin. Bastığımda, indirin sağlıklısın. Ömürde niye anlamlısın da, sana olabilirim de. Böyle birlikte, dedim sağ olasın, osun toyda gezsin. Kıyma! Mine, nasıl yıkıyor? Алло. Алло, барлығын бірден ойымнан кетпейді бейнес күлім деген көздер бөлек әлем. Ойласам еріп кетем, сындырамын по-любому. Жігітші сөз берем. Ол қызын айды қатты қатты қатты.
şekilde mahabata. Әлем солу жаным сенің күлкің секілді, бірге жүрсек бір ғасырда бір күн секілді, сен періште болуың да мүмкін секілді махаббатым. Құрметті той қонақтары, енді олай болса, біз ортаға сіздердің қошеметтеріңіздің астында біздің Қайырбай ағамыз бен Зейнегүл анамыз шақырайшы. Той иелері, келіңіздерші ортаға. Әй, көне, қошеметті! Әлекем жеке, той құтты болсын. Бүгін сіздерге әлбетте не болып жатыр? Той болып жатыр. Не болып жатыр? Той болып жатыр. Кім үйленіп жатыр? Баламыз. Балам. Кімнің баласы? Қайырбайдың баласы. Кімнің баласы? Атасының баласы. Құрайды. Атасының баласы. Орбаланы, анасы кім? Ортаға келіп шыққан шебін. Анасы кім о баланың? Мен. Шабалам солай, қошемет солай. Бәрекелді, қайда тойды бастайық па? Bastayız. Beri geldi kutiri ilk bastardı. Tayak çirge tastaldı. Koşer bayaklar evliyetindeki Nur Sultan'ın Gülşeyna'nın gülünü bakı toya bastaldı mı? Жүректе кешірім деп біл. Мұсылманның баласы болғаннан соң баршаларыңа ассалауму алейкум дегім кеп тұр. Ата-ананың армандаған күні кеп тұр. Тойларыңа асаба ринат деген ұлың кеп тұр. Біздің Нұр Сұлтан мен Гүлшайнаны бақытты болсын дегендер бір қошемет, бір шапалақ ұратын кезек деп тұр. Бәрекелді, алағайын, міне баршаларыңызға белгілі Зарапшан қаласында, Умман Мирам қаласында бүгінгі Көшербаевтар әулетінде, яғни Алтынлар елінде атап айтар болса, 8 қырлы, 1 сырлы бүгінгі қуаныш иесі Кергітау елді мекенінің тұрғыны Қайырбай әкеміз бен Зейнегүл анамыздың шаңырағында ақ түйенің қарны жарылып, ақ қошқардың басы кесіліп жатыр ағай. Сондықтан бүгінгі той құтты болсын, жастар бақытты болсын деп қошемет соғай. Әрі келді, біздің Нұрсұлтанды жақсы көретіндер оң қол жоғары көтерекші. Гүлшайнаны жақсы көретіндер сол қолды қосып көтерейік. Кім қолын көтермесе қолтығында проблема. Екі жасты бақытты болсын деп бір шапалақ ұрып, тамсанып, бүкіл
Tevhili Bay'a zar salıp bez ortağa Nur Sultanlay Uldarın men Gülşen Ekelinde toy törüne karsalayğa da. Hey toy toy Sizlerin kurumiyet koşumiyetlerinizin aslında Zinegül anamız çakırıyor. Zinegül'e bak, kendinize. Toydik törünün sürüşü. Anaga degen koşumiyetleriniz ağay. Zinegül'e bak, toy kutlu olsun. Danaların danası, anaların anası, bir balam iki up oldu deyip, Özbekistan Respublikası'ndaki bakıttı anaga karaşı. Tarmaşı emes olay, toyu kutlu olsun. Bana çelin tangerteyi turup kerilmeydin, hizmetinizde şasoktan yerinmeydin, inabatlı kerim bulsun. Birinci gelin mi? Ya. Kolda duradın kerim mi? Ya. Ya, prosto cana kerim, surat besleyip yatırın. Herine kalacağın toyu kutlu olsun, yerine. Mına Nur Sultan balanızın türü kopyaları köpesine genetpen, jas gelinin betindeki jelegin aşıp, маңдайынан ескеп, таңдайына түкіріп қойсаңыз болады. Деткені! Менің көзі көрген өмірде, сен келгелі әрбір күні көңілде, сен барда, сен барда. Басындағы бағалай бір бақытты, енің сенің инабатты шартты. Evet, anaga degen bir koşumet soğaya, toy kutlu olsun. Hani de kendince bir adam aldığa çıkamız. Betaşar toyga parıgan kisi var, parmağan kisi var. Kelinde körgen kisi var, körmegen kisi var. Kelinge körümdükte bergen kisi var, bermegen kisi var. Sonduktan toyga kelgen jamağatka, şaksılap üç merte selaminde salpa gelince. Şans geldin selamı kabul alınızlar ağayın. Koşumet deriniz. Bay bay şereka.
Berekeli, rahmet, alemde kurumette, jaslar bakıttı olmuzlar. Alemde Mılavay'da da Amerika'nın kızların aylığı güpleri ala deken. Avrupa'nın kızların yenge gitkendir ala deken. Egipet'te kızların yesi gitkendir ala deken. Al bizim Kazak'tın sonu kişinde Kelimek'tin kızların sonu kişinde Tokkoca'nın kızların bizden Nursultan'a aksağan Tuğuş etkendir ala deken. Berekeli, hal olay bası. Şampan var mı? Şampanski var mı dostlar? Ben 91'ler kayda? 91! Gel gel dostlar, az yazalım. 91'ler kayda hoş emet olay. Aşağı kara baş, aşağı kara. Geldi. Halinde hürmetli jaslar, toy üstünün osunday bir kalıp koy, şampanski aşıbızın salıp koy, kıyılgan şampanda jasçı baylar bahtar üçün alıp koy. Oğuzda basalıktan alaya kadar, hoş emekler. Beri geldi, halinde hürmetli jaslar, jüptarınkı jazmay, akkominin kazday, Көктем мені жаздай, сеплені мен газдай, тормызды басмай, әрі бері қашмай, бақытты өмір бастай берулеріңізге шын жүректен ниеттестіз. Бақытты болыңыздар, ал олай болса, және бір рет құрмет қошеметімізді білдіріп, жастарымызды әу жарымен, жар-жарымен, той төріне, махаббаттың төріне шығарып салып атанайық. Ал жастар, бақытты болыңыздар, кеткене! Ortalaşınızdır. Şaksabını ordumuza çaykası olay. Al, assalamu aleyküm. Basımızda bak konan Allah'a lap. Bakıttı bağlağan, olda kaçak. Asmanası içeri üstü toygıp çürgen. Assalamu aleyküm. Arma kazak de. Bugün gemine Kergetov geldi mekendin toyu bastaldı gay. Olay olsa parçalarınız bugünge bizim Nursultan'ın Gülceyna'nın bakıp toyuna hoş geldinizler. Şere buna toyumuzun töründe oturgan Kenimek avdanından gelgen jana kudalarımızga Tokkoca yeline törge çıkkanlarımız kuttu bolsun. Kudalıklarınız mın yıllık köylükleriniz jüz yıllık bolsun dep. Al hürmetli toy konakları olay olsa biz evlettin ülkenin şakırıp toydun dastarkanı aşıp olay. Yel ağası bolmay, ton şakası bolmay. Altın tonun bolsa da jaga menin jen gerek. Kanşa mıktı bolsan da ağayın menel gerek dep. Bizden Nursultan'ın atası evli kul atanı ortaya çakırıp toydun dastarkanın aşıp olayık. Bana balanın yegesi var mı toyda? Alayık ortadan. Türk babamla makasın. Evli kul atanı kendimiz gene. Yeah, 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 y
құтты болсын, немере той құтты, отырып алыңыз, отырып алыңыз. Атама бір қошемет соқ қойыңыздар. Әрекелді, ал әуле құлады, ассалауыма қалейкім. Той құтты болсын, жастар бақытты болсын. Осы әулетке келіп жатқан келін, осы үйге ырыс, ынтымақ, бірлік ап келсін деп. Енді бүгінгі тойдың дастархан ашу сізге бұйырып отыр екен. Микрофонның кезегі өзіңізде ғана. Құрметті той қатысушылар, құда құдағайлар, жастар, бәріңізге осы той құтты болсын. Балдарымыз бақытты болып, жақсы күндерді көруді нәсіп етсін, өніп өссін, жамандық көрмесін. Алла әрқашанда ауырай беріп, аман сақтасын. Сіздерге арда басылған мына дастарханды ашық деп жариялаймын. Осы дастархандан дәм татып, көңіл көтеріп, шат-шадыман болып, тойды тарқауына бәріңізді үлес қосады деп мен сенемін. Амандықта, саулықта, балдарымыздың бақытты тойларында алға бәрімізге нәсіп еткен екен. Бәріңіздің үйіңізде де осындай жақсылықтар болсын, амандық болсын, саулық болсын, еліміз тыныш болсын, дастарханымыз мол болып, Алла осы молшылықтың арқасында осындай тойларға жете беріңіздер. Алла арқашында абырой беріп, аман сақтасын. Бәрекелді, ал әуле құлата тілегіңізді иншалла қабыл етсін. Періштелердің құлағына шалсын. Ата, жасыңыз нешеге келді? 86-дағы. 86-дағы атаға 85 мәрте шапалақ беру керек ағай. Міне осы балдарға атамның жолын берсін. Ата, ата, 100-ге кіріңіз, 100 жасаңыз, 99-да кетіп қалсаңыз ренжімеңіз. 100 жасқа толып жатсаңыз біздің тілегіміздің қабыл болғаны. Рахмет. Той құтты болсын ата. Атаға бір шапалақ қошемет соқ қойыңыз. Рахмет. Әрекелді, ал енді құрметті той қонақтары, мынау тойдың дастарханы ашылды. Алдымыздағы астан жастар, отырып алайық, отырып алыңыздар. Ал енді алдымыздағы астан дәмінен қысылмай тартылмай алып ішіп жеп отырайық. Астарыңыз дәмді болсын. Енді мынау дастарханда қойылған тағамдар тек қана сіздердің құрметтеріңізге қойылған. Сондықтан тойға келгеннен кейін жеу керек, ішу керек, билеу керек, тойды қызықты өткізу керек ағайын. Мынау біреулер айтып жатады, тойдың жақсы өтуі тамадаға байланысты деп. Ол өтірік. Бірінші тойдың жақсы өтуі біздің Қайырбай ағамызбен Зейнегүл анамызға байланысты. Екінші, анау тойға келген ағайын туысқа байланысты. Үшінші барып тамадаға байланысты болып. Ілгеріде бір өзбектің баласы базарда кетпей, қазақтың баласы базарда кетіп бара жатса, өзбектің баласы самса пісіріп жатыр екен. Содан барып қазақтың баласы сұрап жатыр дейді. Әй, әке, сіздің осы самсаңыз қандай шырын болады, қандай тәтті болады десе, баяғы өзбектің баласы айтады дейді. Мен білмеймін, ішіндегі пиязына байланысты деп. Сол айтпақша, мынау тойдың жақсы өтуі сізбенен бізге байланысты ағай. Бір әкенің, бір ананың баласындай қызықты өткізуге атсалсайық ағайын. Осындай той бастайтын ойымыз бар, кейінгіден қалмайтын бойымыз бар. Бүгінгі той жасап жатқан Көшербаевтар әулетіне бір қошемет, бір шапалақ ұрыңыздар ағайын. Бәрекелді, ал құрмет ағайын, астарыңыз әмді болсын, құлақтарыңыз әмді болсын деп той бастар әні қабыл алыңыздар ағайын. Той құтты болсын. Жасыл гүлім өрдектерге туған жерге тарихта. Сезіп деген сажайлауы.
Yeah.
Al, assalamu alaikum. Kurmette ata analar, yani kurmette asıl əje, bugünkü toyunuz kutlu olsun. Nemere toyunuz kutlu olsun. Mineki, kurmette Perneş əje, Esengeldağı, Nesibeli jenge. Mine, kız görüs. Endi ömürden zanı solay. Kızdı oqtasın, şoqtasın. Endi kızıgın körenba dep atqanda, kız özünün üyine uşıp kedede. Endi Esege, kızım ketti de köngülde bosatpanız. Kızın ketir almay jürgendir köngülün bosatsın. Kızlarınız osu yerge tastay batıp sudaysınsın. Biz endi ak tilekte ülken anamızdan bastayakşı, əjemizden bastayak. Kes şarım, kuda kuda gayla. Ülken kuda, küsü kuda. Una kaldar yılın bahtı oy, kutlu olsun. Ömür rası uzak olsun. Kötürgen orta onun şu anıra büyük olsa az bir. Terizles ting. Tabaldırı, mekkan bol, dinlerin sağlığı. Bıkan zan kalma, kalağlı, yürü, yürü, yürü. Kino, kiyin bala bulup, yetlingler, ahtı bulundar. Toylarım toylasın, dinlerim sağ olsun, kudalar toylarım uzaktı olsun. Hoy peri geldi. Perneşece tileğiniz kabul olsun inşallah. Tileğinizde kabul etip perişelerin kulağına çalsın. Ece ayağınızı ağırttırgan yok mu? Stola getireyim ben. Peri geldi. Al yine biz aktörlükte. Osu Gülceyner'de kızımızın askerde ülkesi. Bugünkü toyumuzun novi, sveji kudası yetin geldi kudadan bırak dile geçtik bir koşumet sumak şu kudaga ne gelin şapalaklarımız. Oy peri geldi, Esege tilek kabul bolsun, endi Kudagaydan istek, Esibeli Kudagay toy kutlu bolsun. Osu Esegeñ kelin bolup tüskeñizge neşe jıl? 29. 29 jıldık anağa bir koşemet soğu kerek ağay. Analarım büyük büyük tördensiñdir, kızıqtı da şıjıqtı da terbiyesiñdir. Analardan paygambar çıkmasa da paygambarda tuup bergen sendersiñdir dep Gülşen abay kelinderiñizdi 9 ay 10 gün kursağında köterip dünyaya akelgen anasından bir tilek esteyik. Koşemet soqpayıñızlar ha. Kiş şarık, assalamu aleyküm, şamanlar. Bugün aldarım büyük olan Nursattan men kızım Gülşeynanın bakıt keşekem. Tikken otaların şağra biyip, osağası berip, terezesi tek, terezesi ken bozun. Halkına halalı, elinge elinde, ölgülü semyaların bir olduğuna. Mine oda-odağay, toylarımız kutlu bozun, toylarımız toyğa şalpıza versin. Osı baltlarınızın kızının görüp nemere süyüp, her kaşan kuanşta jüre verinizdir. Her kaşan baltlarım bakıttı olsun. Oy, beri geldi. Yende, kürmetli toy konakları, bugünkü toy iyesi, Kuanış iyesi toyumuzun sponsoru, bizim Kayırbay'da yakimizin tile kestik. Kaka, elgeride, balası akesinin yanında tursa, balası, akesi balasından sorup jatkan görünen, ey balam, bu ömürde kim düştü? Sonda balası birden cevap verdi. Aki, bu ömürde men küştümün. Sonra nege seni sorattı kim küştü? Men küştümün de cevap verdi. Sonra nekese reyişip, arkada 10 kadam tastap seni sorattı. Balam, seni bir de sorayım, bu ömürde kim küştü dese, balası bulay de cevap vergen eken. Kürmette menin askartav akim bol ömürde siz küştü. Nege sen janında turganda sonu aypadın degende
менің қасымда сізді асқартып әкем тұрғанда мен күшті болам. Менен 10 қадам кеттіңіз, мен оны әлсіредім деген екен. Сол айтпақшы, біздің Қайырбай әкеміздің арқасында біздің Нұрсұлтан баламыз тілекті, жүректі, батыр, палуан, күшті болып жүре берсін деп бір қош емес оқшаған шаға. Қосылаңыз керек. Әлі келді, қайға той құтты болсын, ақ тілегі өзіңізден болсын. Ассалам алейкум, бүгінгі тойға жиналған қонақтар. Ағайын, туыс, құда жекжат, ауылдас, жора жолдас. Мына бүгін Көшербаев тарапынан үлкен қуаныш. Үлкен қуаныш. Мына осы қуаныш біздің себепші Нұрсұлтан баламызбен өзәкелеріміздің бас қосу кеші, осы балдарымыз бақытты болсын, үлкен семьяларының бірі болсын, қатарының алды болсын, дендері сау болсын. Сіздерге де мына құда құдайлар сіздерге де тойлап күтті болсын, сіздерге де жұмысты болсын осы тойда. Ой, бәрекелді, ал Зейнегүл апа келіңізші ордаға, ола той иесі. Әрі келді, мана кісін танисыздар ма мұна жақтағылар? Таниымыз ба? Сіздер ше? Мұна стоп, таний ма? Шапала орынды сен. Әрі келді, ал келінжан, ал Күлжайна. Күлжайна! Не проблемы шеше алмайсыздар? Ендіңіз ақ көңілжан алып ұшқан. Кәпсейді жамандарға да жанды дұшпан. Басында қаталды ұп көрінген мен. Бір айдан соң болып кетіп батырып ұшқан. Сенің енің алтын, сенің енің алтын. Гүлжайнаның едесіне қол сұғайы қалқып. Сенің әнің алтын, менің әнің алтын. Әрі келді. Зейнегүл апа келді, қолы жарды ма? Көді көтеріңізші ғене, қолды көрекші. Ек қолды көтерекші. Оған мүне көрдіңіздер ма? Келді, қолы ұзарып қалыпты. Қолымыздың ұзарғаны, тіліңіздің қысқарғаны құтты болсын. Той құтты болсын. Ал енді біз ақтілекті. Той анасы Зейнегүлді анамызға не істеміз? Қош емес ола. Зейнегүл. Қарымысыздар, барымысыздар, менің қуанышыма ортақ басып келіп жатқан жақсы адамдарым. Жақсы адамдарым, жақсы адамдарым, жақсы адамдарым, бақытты өмірден басқа адамдарым. Бүгінгі балаларымның бақытты ойы құтты болсын, көтерген шаңырағы өз ағасы беріп болсын. Осы Золотойлар әулетіне, Керегетау ауылына құрметті сыйлы келін болсын. Қызым жақсы болса бір бақыт, балам жақсы болса мың бақыт, келінім жақсы болса шын бақыт, маған шын бақытты нәсіп етсін. Құрметті құда-құдағайлар, қош келдіңіздер. Құда болып төрге шыққандарыңыз құтты болсын. Құдалығымыз мың жылдық болсын, күйеу жүз жылдық болсын. Балдарым бақытты болсын, той құтты болсын. Әрі келді, қошемет жоғай, әне, міне, құрметті той қонақтары, міне, той анасы не деген керемет тілек айтты. Құрметті Зейнегүл апа, келініңіз осы жылы бала келін болса, келесі жылы ана келін болсын. Той құтты болсын. Әлбина, тілек айтамыз ба? Кел қарындасым ортаға. Құрметті қадірменді қонақтар, міне осы тойдың ең себепшісі, ағам мен жеңгем бақытты болсын, әрдайым бақытқа келесін, әрдайым бақыттың базарында, Алланың назарында жүре берсін. Қошемет жоғай, біздің Нұрсұлтанның бауырына шапала қарымыздар.
Бәрекелді, адамды құрметті ата-аналар, адам ұрпағымен мың жасайды дейді, баланы өскенше бағасын, немерені өлгенше бағасын дейді. Ал енді сіздерге немере сүйуді Алла Тағала нәсіп етсін. Мына перінеш әжеме шөбере сүйуді Алла Тағала нәсіп етсін. Той құтты болсын. Енді құрметті Қайырбаяға, Есенгелдіға сіздер бүгіннен бастап мың жылдық құда боласыздар. Алтындар мен тоқ қожалардың ортасына мың жылдыққа контрактқа қол қоямыз. Алтын көпірді құрамыз қазір. Келіңіз Есенге құдеге. Ана жаққа шығыңыз. Құдайға деген қош емес оңай. Арқаға таман тұрыңыз. Қайырбаяға келіңіз мына жерге. Ой, шапалақтарыңыз қайда? Құшақты ашыңыз Құдайға қарап. Ой, аштыңыз, аштыңыз. Сіз де құдайға құшақты ашыңыз. Енді қыз бергеннің назы бар. Келін керек болса жүгіресіз. Мен бір, екі, үш деген кезінде ортада төс қақтырамыз. Құданы сразу бір көтереміз. Сіз қайтарып атып ет. Сонымен мына люстраның арасында Алла Тағала қарап тұр. Алтын елі мен тоқ қожа елін мың жылға сұлар келіп тастаймыз. Бір, екі, үш кеткені. Қазағым тоқ құда болды қинайды. Құдалар құдайында. Атмет, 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 атмет. Алла десін. Қалай, бұрадан берін армайды ма? Енді құдағай сіз келіңіз. Ой, шапалдақ соғай. Қошымбет соғай, арқа қатырман тұрыңыз. Келіңіз, зерігілі бана жерге келіңіз. Енді сізге бір сұрақ. Олымыз қандай ұл? Олымыз қандай ұл? Зор ұл. Ауылдың тілімен айтшымеді зор ұл деп. Қызыңыз қандай қыз? Жақсы. Қандай қыз? Жақсы. Жақсы қыз. Жақсы қыз. Сөйлеп айтсаң, жақсы қыз. Екі жасқа не тілек? Бақыт. Бақыт. Қошемет, шапалақ соғай. Екі жасқа не тілек? Бақыт. Бақыт. Қошемет соғай. Ал мен бір, екі, үш деген кезінде жүгіріп ортаға келеміз, сөз қақтырмаймыз, бет сүйістіреміз. Келісіп па? Ең бастысы сіздерге менің тілейтін тілегім, екеуіңіз тыныш болыңыздар. Бүкіл әлем тыныш. Мына екі папа тыныш, төрдегі екі бала тыныш. Сондықтан сіздерге тыныштық, бірлік, тірлікті, ырысты, ынтымақты болыңдар деп осындай тілегімізді айтамыз. Бір, екі, үш, кетті ортада бес үстірейік. Әрекелді, болды-болды, күйіңіз басына келе беріңіз. Той құтты болсын. Ал енді құрметті ата-аналары, тойларыңыз құтты болсын, жастар бақытты болсын. Сіздерге Алла Тағалам немере сүйді жасын деп. Ал енді ол қызға дайындап келген, сіз ебатты тапсыруларыңызға қараса, жүре беріңізде бірінші неке жүзігін тағайық жастар. Shut up, fuck the whole, cause it's a bad.
Kaymışım jürekte Menge bir bal kumur Kutlu da toylarım Al Nursultan Gülçeyda ortağı alğaşkı mahabat vəzinesinizdir. Bugünkü toyumuzdağı beydin betin aşıp bergizdir. Al kürbette jastar endi biz kezekte enişe önerbaz jigitlerimizge verip bizim Nursultan men Gülçeydana ortağı alğaşkı mahabat vəzine şağırayık. Al Nursultan Gülçeyda Sendirge erdayım orın var, Ağıtov törüne konundar, Kürmette yekijas, Bağıttı, bağıttı, bağıttı semya olundar. Al ortada bəliz, Bizden Nursultan'ın dostları kayda, Zalatoyları kayda, radnoyları kayda. Kereke o kerinizler, Jastar bine ortada bəliz keşinizler. Ortada bəliz, Jigitlerge şans de kolayga, Al kezek, Enşi bölere fazlarga veremiz. Alın bu canım jürenim, soğazımda ol jürenim. Kümenim beni jetkiz etedim. Armanda arman, ümitte bayağım. Toksaluğa da tayarım. Mağata kürler özüm jürenim. Жыл сайын осы үйге сәби келіп, санын білмей шатасынша, Зина Гүл атты мамашкамыз деп бір қошемет соғарса.
Бәрекелді, қалені құрметті той қонақтары. Енді анау тойдың басында сіздерге айтып өтетін жайымыз бар. Құлақтарыңызға алтын сырға. Бүгінгі тойда адамдардың атын тілекке жазбаймыз, түрлерін түстемейміз ағайын. Ол баяғы заман қалды. Менің атымды жазып қой, мен тілек айтуым керек. Олай болмай. Бүгінгі тойда төрдегі жаңа құдалар дейміз, жаңа құдалар келсін. Ағайын туыс, ағайын туыс келсін. Нағашылар дегенде нағашылар келсін. Осы өлетте қыз алысып қыз беріскен. Мың жылды генерал құда құдағай дегенде мың жылды құда құдағай келсін. Жиын бөле дегенде жиын бөле. Кластас, ауылдас, коллектив, көрші дегенде сол кісілер келсін. Кімнің есімі шықса сол кісілер келе берсін. Бірінші болып тілектің түндігін ашатын кісілер, ол кісілер той төрінде отырған жаңа құдалар жаңа. Келіңіздер, қыз өсіріп қыз берген, айналайын сендерден, мейірімге қандықпыз, күлім деген көздерден деп. Біз ортаға күл жайына келінің ата әжелері, аға жеңгелері, апа жездерлерін, жаңа құдаларды той төріне шақырайын. Және осы кісілерге қоса, бүгінгі Нұрсұлтанның бауырлары, қайырбай, әкеміздің родной бауырлары, көшербаевтар әулетін ортаға шақырайын. Келіңіздер қане, әй маэстро! Біздің ауыл сырдың сұлу етегін дайлай, ерді жұстам ауылына жетемін де беу құдалай. Құдалай қалар өрлеңін қайлай тағызай, құдалайдың басы осан құрметіне беу құдалай. Ата әжелері, аға жеңгелері, апа жездерлері, келіңіздер сіз. Я түсінбей қалдық па? Жаңа құдалар, келіңіздер ғана. Әй! Тағаш емес, тағашлар емес. Ағасыр қана бірге жайылған соң беу құдалар. Ал құдалар жоқ болсын, дастар қаным ол болсын, денсаулығың зор болсын, бізде тілек сол болсында. Ебелік деген шөп екен, қыз бейнеті көп екен, бірақ келет, келет. Ал енді құрметті құдалар және ағайын туыс бауырлар қош келдіңіздер. Енді бәріміздің тілегіміз бір тілек, тек үлкендер сөйлесінше бәріміз екі жас бақытты болғанымызды деп айтпақ, үлкендер тілек айтса қалғандарымыз қосылайық. Бүгінгі той сөз жарысы емес, тек қана би жарысы болсыншы. Ал ақ тілекті құдалардан бастайық. Ассаламу алейкум, алыс жақыннан келген ағайын туыс бауырлар. Міне бүгін жиналып отқан себебіміз қызым Гүлжайна менен күйеу балам. Күйеу балам Нұрсұлтанның бас қосқан кеші екен. Гүлжайна, Нұрсұлтан, міне тіккен отауларының шаңырағы биік, босағалары кең, іргелері терезелері тең болсын жаным. Бақытты болыңдар. Мына ата анаңның қызың қайным мен ниска келіннің адал перзенті болыңдар. Екі жаққа бірдей болыңдарда біреу күйеу біреу келін болды. Иә, бақытты болыңдар. Құда құдағай сіздерге той құтты болсын деймін. Ниска мен қайныма күйеу құтты болсын деймін. Мына азғантай сыйлығымыз бар, соны тапсыруға рұқсат етіңіздер.
Assalamu alaikum. Güzel yaptığınız parakta, kudandalar. Murat, toylarımız kutlu olsun. Yaşlarımız bahtlı olsun. Kısaca sarımızın bizim bir gibi ölçü yürüyüyle. Murat, kudalarımızı kutlu olsun. Herhalde yaşlarımız bahtlı olsun. Ya abi ben assalamu alaikum. Kudandalar, sizlerle kutlu olsun. Kutlu olsun. Ömürde bahtlı olsun. Ben sana armağanlarımı özledim ve büyüklerden gördüm efendim. Bildiğinizin bir sütlüden sen köyünü geçirmişsin. Köylerimiz kutlu olsun. Ben de babam ve mamam kilemat soracağım. Aklımızı geliyoruz. Bahtı olundur. Maladies, bine kudalardı gördüğünüz gibi adayın turslarında üç kişi bile gayet mi kaldığında koslamız he? Kırmızı geç taraf koşulğağım. Ne bugün gecini alıpkan sebepimiz. Buna önüm Hayrı'nın kendim cinanın kutlasında ülkenin kuanşıkçı Merike. O koydum telepçilerine. Önüm Nusultan Canım'ın Gürcay'ına kendinin baskosan bakıt kişi. İki yaş ömürde bakıtlı olsun. Kutetken şanıraklarının şanırağı büyük, bulsağası berek, kereke işe, işe bildirimlerine tolık olsun. Adamga ең бірінші өмір керек, екінші көтеріңкі көңіл керек. Анадан артық туған адам болсаң, махаббат бір күн емес, мәңгі керек дегендей, махаббаттарың мәңгілік болсын. Не құдалар, төрге шыққандарыңыз құтты болсын. Тәке, тойыңыз құтты болсын сізге де. Бақшастар бақытты болсын. Мына бауырлар атынан сыйлығымыз бар. Ағадешер, құрметті қонақтар. Бүгінгі тойдың сүйгішіп атқан мұны әліміз Нұрсұлтан Бүгінжайда келдіміздің әртіппен отаудары шаңырағы екі керек езге үш ұртада ұлымен қыз болсын Нұрқайыр байға той құтты болсын дейна еңге Тәте той құтты болсын не дейіз, балдар бақытты болсын тойларын той қаласын семьямыздың атынан сыйлығымыз бар тартығылар Akil şehir kırmızı konaktan Ali Ülken Kuvanç'ın Şehir kırmızı kız Sebep şuna yazdılar Burada Ata Kutlu olsun Ata Ülken'e Hayır Bay Eyle Yazdılar vakti olsun Arkadaşlar özellikle hizmet kılardım Ana bize halka hizmet kılardım Ülken Adavatlar olsun Arkadaşlar Kesin Özde yaşının derde kodemi bilik. Kutlasına alanlar uçakta. Bu ağzında şeylerimiz var. Allah'ın tarı. Berekeli kalkanlar koşulamız var. Anlaşım, erkeşim toy kutlu olsun. Yeriniz sağ olsun. Anamın cengi ümidi bahtı olsun. Her daim olsun. Ejaksın kutlarda kizi süreliyiz. Bizim Ferdegül bağırına bir koşumet soğayakçı. Bağırından artık canlı tappaysın. Bağırından mahtanasın, mahtaysın. Bu ömürden barışaksın şiyibap. Özünün tuğhan bağırına Nursultan sahtaysın. Bu ömürde ağır minin jengil var. Kedi soğup durar. Boran minin davuldar. Sonda kese janından tabuladım. Her kaçanda aman olsun. Bağırlar. Bağır degen bölüm ağır bölüm. Bağırlasın şimdi ağır denim. Her bağırdan amadığım denim. Toylarım çıktı olsun. Önüm kedim. Şarkıları büyük olsun, masalları büyük olsun. Her daim ümünü toy olsun. Aslında sinyal katından sinyalımız var kalmamızda. Kalganlar koslamız mı? Koslayığa. Aliyanı kürmette, jana kudalar, jene ağayın tuğuz bağırlar tilekleriniz. Kabul olsun, o sövlette osunday tamaşa keş bolsun. Bugünden basa, jumuslarınız tek kana bes bolsun. Al gatkana! Yeah.
Altyazı M.K.
Çınayı baş
Отырыңыздар, астарыңыз дәмді болсын, өнері деніңіз деп,
келеміз пайда, қол соқпаймыз көп, неге біз тойда? Қазақтың тойы бітпесін мәңгі, қошемет қайда, қошемет қайда? Жақсы адамдарым, жақсы адамдарым, естілмей жатыр шапалақтарың, тектілікпенен жасалсын ылғи, жақсы амалдарым, жақсы амалдарым, жақсы адамдарым. Жақсы адамдарым, жақсы адамдарым, Al енді құрметті той қонақтары, al енді біз тойымызды әрмен қарай жалғастырып, енді ортаға төрдегі екі баланың нағашыларын шақырайын. Келіңіздер, құдалар жағынан келген Гүлшайна келінің жалпы нағашылары келіңіздер, ақ тілектің төріне келеміз. Және біздің Есенгелді құданың құдалары да бар екен. Келсін ақ тілектің төріне. Және осы сіздерге қоса қошеметтің астында Нұрсұлтан баламыздың нағашыларында қоса шақырайық. Келіңіздер, ақ тілектің төріне нағашылар және Қайырбай әкеміздің арнайы Қазақстан Қызылордадан келген Әнуар деген нағашысы бар екен. Әнуар аға, ақ тілектің төріне келейік әне. Қошеметтің астында. Нағашылар екенде өзі. Молодец, нағашылар қош келдіңіздер, той құтты болсын. Енді топтап-топтап шақырып деп айыпқа бұйырмайсыздар. Уақыт шектеулі білесіздер. Тойда тілек айтатын кісі көп. Сондықтан енді біз ортаға топтап-топтап шақырдық. Ырысбек ағай, келдіңіздер ме? Бөлелер ме сіздер? Нағашылар бөлелер. Қосылып келді сіздер нағашылары. Ал енді біз ақ тілекті түп нағашылар ма сіздер? Гүлжайнаның түп нағашысы ма сізден бастайық. Үлкендер тілек айтайық, жастар қосылайық. Құрметтім, құда-құдағайдан тойларыңыз құтты болсын. Мынау себепші сыңырым, күйеу балам өмірде бақытты болсын. Үлгілі семьялардың бірі болсын. Ата-енесіне мейірімді, шапағатты жандардың бірі болсын. Құда-құдағайдан тойларыңыз құтты болсын, тойларыңыз қорғаласын. Ассалаумалейкум, құрметті қонақтар. Міне бүгін біздер Зарафшан мекенінде Көшербаевтар әулетінде үлкен тойдың куәсі болып отырмыз. Оның себепшісі мына күйеу баламыз Нұрсұлтан мен жиен сіңліміз Гүлжайнаның бақытты кеші. Осы қайталанбас бақытты кештен пайдаланып, бұл екі жасқа өмірдегі барлық жақсы тілектерді тілеймін. Түпкен отауларының шаңырақтары биік, босағалары берік, керегелері кең, терезесі тең, ішінде тек қана сәбидің үндері ыңғаласын. Той тойға аласын, той башаларыңызға жұғысты болсын. Жастар тағы бір рет бақытты болсын. Бәрекелді, нағашына бір тілші сақтап тұрайықшы. Тілші сақтап тұрыңыздар. Құдаларды және барма қосыламыз ба? Ассалаумағалейкум жамағат, кеші қонақтар Зарапшан қаласына келіп қалыпсың, ұшқырлықтан деген сол. Жиенім Гүлжайна деген бақытты болсын мына күйеуіміз. Құдай құдағай, балдарға деген бақыт тілейміз. Осылардың қызығын көріңіз, шаршамаңыз, немере сүйіңіз, немере түсіндіріп тойда да келе берейік. Сіз біз олай мына семьяңыздың атына сыйлығымыз бар еді арзымыз, соны тапсырамын.
Kalkana söz vereyim sana. Karotki karotki de otur ya. Ya siz deyik biz deyik kudaki birbirimiz izleyik biz iş. Beri gele. Direk çalışsa geliniz kalaya Ülkün siz bu oldu kalın koşlar. Міне баршамызға белгілі бүгін Тайбайдан үйінде үлкен қуаныш. Қуаныштың себепшісі мына сіңлім Гүлжайнаны үлкен балам Нұрсұлтанмен бақыт кешірген. Өмірде бақытты болудан дендерің сау болсын жаңалық. Көтерген шаңырақтарын тілеп біз ағаларын беріп қосын жаңалық. Тек жақсы күндерің көп болсын. Bereket kalkanlar koşturamız he. Yerine adına ver kelimin sonu. Kormetli konaklar yani keşirisler buna bağırlık nagaşlar deyip otur bu. Nagaşların içinde Kayırbay'dan ülken nagaşlı Kızılorda'nın giyip otur. Menin anı varım giyip otur. Ya Kayırbay'ın. Menin canağı jengşem Sövülüm giyip otur. Na kelim giyip otur. Çok. Bu şıkabirinizdir. Osa üç kişi söylese men bölülerin adına rezim olalım. Beri gelir. Toysul kavun, buna yedi yaşı bakıttı kusun, gönüşü kusun, gönüşü kısmına toylasın, bakıttı kusunlar. Yendi kusunu çayını onu yeşilsin olsun, çayını beş koyla gene, ya başınızda Ne güzel olsun ya, bu şansı vardır mı? Ya, baktı oğlumlar, onu da sana uzak Нағашылардың келді Қызылордада осы келген нағашылардың құрметіне осы қонақтардың барлығы жиналып отыр. Сіздің де біздің де тағы да нағашылар көп балдардың. Сен жалғыз емессің. Сенің ұрпақтарың көп. Лена апа мен Надежданың балалары да бар. Сол үшін үндеме. Бүгінгі той сенің тойың. Жақсы ма? Басқа нағашылар сөйлесін. Al, bu ne ki? Koyun kutlu olsun. Neyse oldu. Maçta bulur. Benim soru olsun. Hayır be yara. Koyun kutlu olsun. Neyse oldu kutlu olsun. Aspanıza, aspanıza şakayın. Aspanıza ülkede söyleyin. Aspanıza retmen, retmen beri. Құрметті қонақтар, әуле құлаға бүгінгі той құтты болсын. Қайырбай Зейнет, сендерге де құтты болсын. Нұрсұлтан мен келін бала, тойларың құтты болсын, тойларың тойғаласын. Бақытты болыңдар, тікке отауларың кереге, шаңырағын биік, керегесі кең болсын. Үйлерің іші толған, сәби болсын да, сол сәбиде тойлап жүре білейік. Және бір құтты болсын. Кім қысқа тілек айтса, сол кісіге сыйлық бар. Ана кісінен аяғы ауырып тұр екен, осы кісі сөйлетіп жүр. Қайырбек міне, Зейна тойларың құтты болсын, тойын тойғаласын. Мал екі жас бақытты болсын, ең қансыған балдарың болсын. Ата-анасын сыйлайтын, құрметтейтін бала болсын. Келіндерің де, елдің келін, құлаулы келіндері болсын. Осы Өгістаудың ең үлкен жақсы келіні болсын атаулы. Зейна үмірлі шүмірлі Bak yüzünün, ne verir işi verir, kuvarıp, yanın sağ olsun, kızlarımın kızının kayrı bir böyle verir. Üyelerinde toy olsun, toy da filmleri. Aslında seni verir, sağ olsun. Beri geldin Aykın Bey. Kulayım söz. Assalamu aleyküm. Hoş toyga cihinlenen kavim. Evli okul kuda toyunuz kutlu olsun, toyga olasa versin. Baldarınız bakıttı olsun. Zina Kayırbay, osu baldarın
бақытты болып өмірде. Не тілеген тілегі болса, тілектеріне жете берсін. Нұрсұлтан балам, өмірлерің ұзақ болсын. Қосылғанымен қоса қарайым жүз жаса. Еліміз, халқымыз, дүниеміз тыныш болсын, аманшылық болсын. Өзімнің семьямның атынан бір бал шашуым бар. Қалған подарын нағашылар тапсыра береді. Ага, ага, үйленбеген қоштар. Ассаламу алейкум. Жалпы қауым. Бүгін жиналып отқан семейіміз баршаңызға белгілі. Әулетімізге бүгін тойыңыз құтты болсын. Тойыңыз тойы боласын. Зина Қайырбай, Аташан, Ансан Амандарыңа жетіңдер. Рахман орындалды деп ойлаймын. Күлгіндерінен күлгі айырмасын Аташан. Дендеріңіз сау болсын. Осында балдар немеремді ертіп, шөберемді жетіп жүрін тойларыңызда көрін нәсіп етсін. Нұрсұлтан, келін тойларың құтты болсын, өмір жастарың ұзақ болсын, дендеріңіз сау болсын. Аркашан аманшылық, мөлдір махаббат, қажымас қайрат тілеймін сіздерге. Жерім айтқан сөзіме, міне тұрдым, міне келдім, Қазақстанға сен деп, міне. Барыңыз жерім, ешқашан берілме. Келін сау болсын, елім аман болсын. Зина Қайырбай, тойларың құтты болсын. Балдар бақытты болсын. Осы балдардың қызығын көріп ойнап күліп жүре беріңдер. Өз семьямның атынан бір өңіш шашуым бар. Қайырбай сынапшы, тойларыңыз құтты болсын. Нұрсұлтан, балдарыңызға той құтты болсын дейміз. Бір мал шашуым бар. Аға, той екі өңіз біреу болды. Ағашылар атынан. Тоқтап тұрыңызшы, сіз айтасыз, ереке келгіші. Екі өңі сөз өтіп, нүктесі қоямыз, қалғанда қосыламыз. Сыртта Қарағандыдан келген 424 Қазақстанский номер машинаның егесі сыртта шақырып жатыр, кім болса да. Ассаламу алейкум. Қайырбай құда. Тойларыңыз құтты болсын. Балдар бақытты болсын. Өздеріңіз шүкірлі болсын. Меске, есен, мына төрге отырғандарың құтты болсын. Аман болыңдар. Сіздің ресмилі құдағандарыңыздың бөлесі боламын. Тойларыңыз тойға болсын. Әрқашан тойға болсын. Жастар бақытты болсын. Өздеріңіз шүкірлі болсын. Сыйлықтарыңызға тапсырған кеңсері. Рахмет. Құрметті тойшыл қауым, міне бүгін Көшербаевтар әулетінде үлкен қуаныш, үлкен той. Бұған себеп мына жиенім Нұрсұлтан менен келінімді жайнаның кешірген екі жас бақытты болсын, ата-анасының адал перзенті болсын, мына менің апа мен жездемнің көз қуанышы болып жүре берсін. Құдалар, сізге де төрге шыққандарыңыз құтты болсын. Мына семьямның атынан менің бір өңіш ашуым бар. Қайда екі болдыңыз. Енді бөлелерден бір қыз алсақ үшеу болады. Қайырбай сізді, Зинап, мүлеп тойларыңыз құтты болсын. Екі жас бақытты болсын. Әрқаша үйлеріңде той боласын. Бөлелер атынан сыйлығыңыз бар. Өгіз ба? Кел. Өгіз болса тегі. Қайырбаға, Зинапа. Тойларыңыз құтты болсын, Нұрсұлтан келінің бақытты болсын, құдағанда жүзілдік болсын, бұрызылдық болсын, әрдайым ойын күлкі болсын, менің атымнан жүз дұр. Қашымдар. Енді өгіз жоқ!
ediyoruz adam. Kordu mu? Kalkanlarımız, koslarımız mı? Öpü kat başına. Tilek atmadın diye baykayı şu şaratına çöp mü? Arlı toy kutlu olsun. Ayaklarınız takalı mı olsun? İptarınız şakalı. Bugünkü toy yesten gitmeydin bakalı olsun. Birinci kutalar şunumuzda getken. Getken ya. Hey! Thank you.
da aşınızlar bıçsın çıkarıp şaşınızlar ağayın. Toy bastar taşayık. Gide Halil'e hürmet ağayın. Toy bastar taşayık. Bıçsın çıkarıp şaşayık. Her bir ustolga bir ödem koyulsun ağayın. Geldi. Halen hürmet ağay. Mine toy baslarda aşıp bolgan bolsa, endi barçalaryñ işine bir et ortağa şalıp biyge çıkıñızdar. Osı biyden keyin ortada priz oyınlar bastalady. Al endi hürmet ağay, jaňmyrga tamşı kerek, tulparga tamşı kerek. Bugünkü toydagy konaktarga en aytatyn enşi kerek. Barçamız ortağa biyge çıkamız. Toy kutlu bolsun. Yesimiz balkar işe yemiz balkıya Ulaşa birlik şükür bir partiya Baksı buluğa bir garantiya Balkıya, balkıya
Seni bilsem neye kalar benim olacağım. Ağlasa sen siyiz, şahına sen giyiz. Beni bilsem sence gel kalanda diyesen. Seni görsem ben diye olacağımı da görsünde. Vakitlerinde alasın, vakitlerinde tabasın. Beni görsem sen diye görmeyin de olmasın. Sen etki şayma, eşitli koyma. Sen şayla oyna, ay ay ay. Sigerin kayda, dikmetle oyma. Dolu zinge fayda, ay ay ay. Sen etki şayma, eşitli koyma. Sen şayla oyna, ay ay ay. Sigerin kayda, dikmetle oyma. Dolu zinge fayda, ay ay ay. Son senesi bu sebe duydum. Senin şu kudaşa mutluyum oldum, mutluyum oldum. Şu durumuyla şarkı
Sizlerin üyeleriniz de olsun da jaksı günleriniz köp olsun ağayın. Al
Ana yerde kulaklarınızı aldığınızda bizden Kayırbay ekimizden dostlarının artından 100 bin som akşalay pirin çıktı ağay. Toylarınızı kaysın ağalar. Rahmet kimden? Nur Sultan'ın jorası Muhan'ın artından 100 bin som akşalay pirin geldi. Berekeli, halinde, hürmetli ağayın, aklektin törüne, o sevletin ağayın tuğustarı, altınlarda şakrayın, gelinizler. Kayırbay ağamızın ağayın tuğustarı, gelinizler aklektin törüne. Jene osu sizlerge olsa, hürmet, koşemettin aslında, osu evletten kız alsın, kız versken, mangışılda general, kuda, kudağaylar. Gelinizler ortağa, aklektin törüne. Jene, bizde Kayırbay ağamızın dostlarının arasında, Aslında bu tıkıntıları var egen. Kendinize sizler de ortağa kendinizler. Aklektin törüne gerekene. Hayır bayramımızın dostları, kuda kuda gaylar, anayı tuz. Aklektin törüne gerekeniz gene. Ağayın dostlar, klasdaşlar hoş geldiniz. Ülkündür söylesin, kısa, dosta, moş ne, toş ne dedi. Keşşen, hürmetli konuklar. Ne, bugünkü Baskos Müjigan'dan Hoşka oradan tasar oldu oturman keşşen. Hep bize kısırdık. Bir kısırdık. Örneğin ama ne Kayırbay, Kinal Dağay, onların bakıt oyları kutlu olabilirsin. Arkadaşlar olsa, Kuvanç'a ortaklaşıp, toyların Kuvanç'larını böyle bölüşürüz. Hem sonuna kadar, ona yaşlı oylar bakıt olsun. Kötür günü doların İngilizce Salıstan Gorsun, Şamırak Şeyhılmaz, Bozağız, Berk olsun. Kürür kızıkların bol olsun. Çürür yolda alız. Mertebeler bir yer kadarının aldı olsun. Bakıttı olsun da. Şimdi nasip izlerden tavsiyonu sığlarımızda tavsiyonu alıksa dedi. Berekeli. Otur biz dostum. Ne kadar tırı gaydı mı? Atma dostum sen niye yapıyorsun? Otur onunla. Sürekli kim istemiş? Ülkemde tırı gaydı çatır. Kim istemiş sürekli? Otur balaya. Otur balaya konumuzda. Berekeli. Yesin Kuda'nın dostları, gelinize, kendi bir odadan gelgen. Kuda var, gelinize odadan, bulacak, bulacak açınızı. Beri geldi, Tilek Çalgay. Baldan baktım olsun, perzentleri yerip, boşağası berip olsun, perzentleri yerip, serp olsun. Baldan baktım olsun. Sıla, Sıla sen, kendin ala atanın, kaymağa alısın ya kaynafayla. Sıla sen, kendin de kişisin de, iyile kirgen altın. Екі жас құтты болсын тойларыңыз. Жүзеге асын мақсаты арманыңыз. Беретін сіздер қалған сыйлығыңыз. Көргенде аталардың әжелерін де бесқаныңыз. Құрметті жақсы тілекпенен, жақсы ниетпен осы жерге жиналып отырған жақсы адамдарым. Сіздердің барлықтарыңызға осындай жақсылықтар, жақсы тойлар
жұмысты болсын. Сіздердің де балдарыңыз бақытты болсын. Асыраған ұл қыздарыңыз биіктерге салынғасын, қанаттары талмасын, елдерге аман болып, тыныштық заман болып, осы той тойлап жүре берейік. Айналайын келінжан, ата бабамыз айтып өткен ой келіннің аяғынан деп. Айналайын сенің қадамың құт болсын сол үйге, қайыр береке болсын. Үйді бақытты болып келін сенің қолыңда. Сен осы үйді бақытты қылам десең, ұмтылсаң бәрі болады. Осы жастар бақытты болсын, осы өзіңнің атаңдай бол балам. Елге келеулі атаңдай болсаң болды, саған айтарым. Жастар бақытты болсын. Және Зина апамыздың достары да бар екен тойда. Келді ма? Келіңіздер. Я, асықпаңыздар. Қайын бай, Зина, мені көпті дейін әпті той беріп әтіркесі де тойларыңды кейде құтты болсын. Мені қоқ қожалары мен құдамын әтіркесі қоқ қожаларға да құтты болсын. Жұмында болсын. Екі балам бақытты болсын. Аңшаған арманына жетті. Мен деген семьяның бірі болсын. Өз түні, өлсін, өзіне құлдейсін. Немерелерімді ертіп, шөберелерімді шертіп, үнмен бұдың қотасында жүре беріп. Әрқашан да еңет қойға келейін. Үлкен қуаныш қой, бұл қойдың себепшісі Нұрсұлтан менің Гүлжайнаның бас қосқан бақыт қой екен құтты болсын дейміз. Әрқашан дендер сау болсын, аңсаған армандары қуанышпен орындала берсін. Еліміз бақытты болыңдар. Бастастар атына сыйлығымыз бар, қабылдарыңыздан. Қойларыңыз той қаласын. Бәрекелді рахмет. Бір жерден мына жақты бірден болып кетейік. Ассалаумағалейкум. Жақсы қонақтар. Міне бүгін біздің досымыз Қайырбай бұл үйлендіріп той беріп отыр екен. Қайырбай, той құтты болсын. Тойдың себепшісі болған мына жастар бақытты болсын. Осы Керегетау елінің алдын қатар жайларын бірі болсын. Осы Қайырбай достарының атынан сыйлағандарға қабыл аласың. Ассалаумағалейкум, құрметті ұзақ шақырған келген ағайын туыс қырағандар. Балдарым, болмысының барлығының себепші екі жасы ғой, осы екі жасы бақытты болсын, ата анасының жақсы адам қызметшісі болсын, тойларыңыз құтты болсын. Бәрі келді, қалғандар қосыламыз, ә? Иә. Қайырбай құда, Зина құдағи, мен тойларыңыз құтты болсын. Зина кластасын, тойларыңыз құтты болсын. Балаларың бақытты болсын, дендері сау болсын, өміріңіз шүкірлі болсын. Тойын тойға аласын, әрдайым осындай жақсы күндерде тойларға тойға жете берейік. Мен құдағайда төртінші қатарыңыз құтты болсын. Сіздерге де той құтты болсын, балаларыңыз бақытты болсын. Әрдайым осындай тойда кездесейік. Бәрі келді. Болды мына жаға асықпай тұрыңыз, енді мына кісілерді де тілек айтсын. Қайырбайжан, келін, тойларың құтты болсын. Мына балдарымыз бақытты болсын, өмірлі болсын. Өмірлі шүбірлі болсын. Әр уақытта отбасын амандығын берсін. Бара ағайындар атынан подаркіміз де бар, шашуымыз да бар. Қанды, тойларыңызды, тойларыңыз құтты бола берсін. Екі жас қой, екі жас бақытты болсын. Құралы өмірде бақытты болсын. Әрқашан сіздер үйлеріңізді тойды келейік, та? Бір өгіз шашуымыз бар. Құрметті, тойлары, өмірдаға тойларыңыз құтты болсын. Қайыржан, Зина, тойлары құтты болсын. Екі жас бақытты болсын. Аңсаған арманына жетсін. Тойларың той болсын. Бәрі келді, қалғандар қосыламыз ба? Әлемді құрметті құдалар, туысқандар, алтындар және кластас достар тілектеріңізді иншалла қабыл етсін. Көргендеріңіз той, жегендеріңіз қой, дендеріңіз сау, шыққандарыңыз биік тау болсын. Ал кеткені! Коллеги, класс Асару, сразу выше. Диджей Нурман представляет. Ты хочешь узнать, где ты, я могу.
Abır sabır toktatayak şu kürmet ağay. Şaytan bazada jürgünde jürkko toktatayak abır sabırda. Tizip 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 tizip. Nereye geldi? Rahmet, rahmet. Al yanda kürmetti. Jastar, Nursultan Gülceyna. Beni aldarında ata anaların tatlı tortu dayındap geldi. Beni aldığımızda yek torttur. Nursultan Gülceyna. Birinci tortu gitsin. Payta Tashkent City'den Dvokkom bir kvartere alasında. İkinci tortu gitsinler Astana kalasında Türkkom bir kvartere alasında. Kaysın gitsemiz. Kaysın Nursultan Karacağında bıçak tutanlar iki gün bir değil. Komptalı kvartere. İkinci tortu gitsinler Astana kalasında Türkkom bir kvartere. Jaksla boylan kaysın. Valla desin. Taşkent'in yok komutlu kvartir anamızı. Hoş yemez olay. Gari geldi buna yekin içinde kestinizdir. Astana'da da kvartir öbürsün. Hoş yemez olay. Yine gelin. Dırışı'nın Natali Kesal. Kocunun ömürlük yoldası Nusultan'a. Koluna verik. Hadi de bakın özünü sallar. İkinci torttan, ikinci torttan özünü. İkinci torttan özünü sallar. Hadi de kurbet çastar. Tortu kolumuzla verecek kararınızlar. Sultan Gülceyna Allah kallasa kelesi jılı oldu bolunuzda. Nemese kızdı bolunuzda. Nemese yegizdi bolun berdigen niyetpen. Osu tatlı torttu bir birimizge azatayık hala. Şaslar baktı olsun de gidin şapalak soksun. Hadi geldin Ahmet. Hadi de korkunç yaslar. Hadi geldin. Oğurumda koyamız ortada. Hayır bayağı kimiz bin. Zina babız kayda. Toy yerleri. Gel bize ortada. Allah sokaya. Toy yerlerine. Hoş geldiniz. Geliniz. Geliniz. Zeyda Bey abi, nasıl götürürüz? Aa, kurumlukta kaka, zenge toylarınız. Jene bile kutlu olsun, şalpı toy kalay mı olacaktır? Şükür, jaksın. Jaksın, toy kalay. Küşte. Küşte. Hoş geldiniz, çok koyunuz mu? Beri geldi, alindi, kurumlukta, hayır bayağı. Zeyna Gülcenge, buna toy jene bir et kutlu olsun. Bilesiz kaka, ol bala anağa jakın bolar, kız bala ekege jakın bolar. Ol bala üyge kelet de, papadan bir nesi suray. Papadan ne suray? Ha? Oğun kaydedim sana.
Mamam kayda deyip sorayım. Dur sorayım. Hoş yemeye sorayım. Herkese olay olsa. Mine, o siz, osu. Bizden Nursultan'da osu günge jetkiziniz. Kanatlığa kaktırmay, tümsüptüğe şoktırmay. Mine, kim degen jetirip, kim degen giydirip, osu günge jetkiziniz. Sizge rahmet, əke deyip, bir bağırına basıp, bedinizin süyüp, rahmet aytlaşı. Bir hoş yemeye sorayım. Şınımen kuladın başın korganım, şınımen lavladın ba nur ormanım. Kayırmay aki, eziğinizde şalgamasın, kurup gitsin, Nur Sultan'day, ıl bolganım. Hoşuma çoğay bakay. Doğrusu adamıza, neki olsun da jaksı gün bir evge 40 yılda gelin, bir evge 20 yılda, bir evlerge vafşi kelmeyi de kayın. Yerde, mene olsa, bizim Nur Sultan'da 9 ay 10 gün kursağımda köterim. Dünyaya akilgen, aksıp beri göçürgen, buzuk bolsa keşirgen, anasın bir or toyda biletekşe. Ananın ayağının aslında cennetten kilti var deyip durus. Ana jüreğe elsiz bulan, bugün menin toyum kalay ötet. Bana toyga şağırına kalkım keleyim adem. Ana jüreğe kanca soktu. Sonduktan anağa deyip... Rahmet, rahmet, gel gel. Zeki, kim gidiyor? Zeki, ortaya geliyor. Çok koyamış, koyamış. Onunla cekasın. Şimdi, bire, hürmet ağayın gördünüzdür. Dürüst, bire, biz akemin ananı ortada bilettik. Öyteni, bu küsürler, bu kündü kança güttü. Kanişte bugün bileydi. Bugün bilemese, tasın bileydi ağay. Jalpı toy kalay bolcaktır. Мен бастайын, бастайын. Бастауымнан қашпайын. Нұр Султан мен келінге өлеңі шығарып тастайын. Ана қыздың алқасы, мана қыздың алқасы. Осы тойдың барысы, қайыр байдың арғасы. Қоталарға шапалақ, туысқанға шапалақ. Нұр Султан мен келінге мәңгі бақи махаббат. Көңілің қалай босасын, Nur Sultan мен Гүлжайға мәңгі бақи жасасын. Орнымызда тұрайық, жүзімізде бұрайық. Нур Sultan'ın анасы Зина Гүлге шапалақ соғайық. Rahmet, rahmet. Mem, haladiyiz. Bire, toyga gelgen konaklar, oslay bunu göre koy. Bir konak toyga sınav gelip, bir konak silap gelip. Silap gelgen ağay, oslay bulan ağay. Hoş yemez ola, silap gelgen ağay. Konaklarga şapalak, ağaşıga şapalak. Nur Sultan bir gücüne Müzik atanlamak için biliyoruz, biliyoruz. Böyle priz bulan, priz bulan. Ordumuzda çekilsin. Ya, ordumuzda, ordumuzda, ortalaş, ortalaş. Beri gel, yenge. Konuşsak sultanımızda.
Nursultan'ın Almat dostundan 100 bin som akça priz. Rahmet. Prizde akça çıkaratınlar var mı? Sponsorlar. Oturunuz da şu. Hey, oturunuz da şu oradan aşım. Almat'tan 100 bin som priz geldi. Yeni ortada pişleriz. Özde sengin pişler gelsin. Kimden? Endisi Yer Sultan'dan 20 bin som akçalay priz. Timur kaydı, Timur. Prizge gelemiz, kimden? Gülşeynal'ın tuvalınızı 7 bin. Nur İslam bağrımızdan 200 bin som akça. Kudası Farkat'tan 20 bin som. Jene Oğlar'dan 100 bin som. Kazakistan'dan gelgen Narmurat Nagaş'tan 100 bin som. Sen sen de ümmettin 20 bin som senden kaça? Ya bunlar 20, bunlar Allah dokuyor. Gelinize, gelinize. Hayır canım çıktınız da. Nagaşlar gelinize. Gel, please. Ha? 100 dolar yok. Hoca oturabildim. 100 dolar yok. 100 bin som verip yaz. Ha, diyor. Premi tanıştır. Premi tanıştır. Bari 2, 3, 4, 5, 6, 7. Size teyze kendinize. 7, 4, 8 bulan sizin kendinize. Mene, bizden Gülçeyna kendinin dostlarına toğuşu. Birinci varınca 300 bin som. Korrupte olmayı kudalar. Olay emez, olay bulmayı. Kim birlik sol silik ala, kestik var. Korrupte olmayı. Kudalar, birinci meyizinde bile almasaydılar, çıkarıcı bile. Kestik var. Kestik ha. Hırmımız gibi şey tutmayı durup olay. Kişkinde yuvalılar. Arkada. Çıkın arkadaş. Al, dayımız var. Ya, Gülçeyna'nın dostları ne oldu? Gülçeyna'nın dostları çıkama. Hay birimin tanı salmaya atar neyse. Al, şişe koslu. Tert gene, birinci müzika. Birimiz gibi şey tutmayı durup olay. Hoo! Ya tebe kalmadım, ya tebe kalmadım, ya tebe kalmadım. Za tebe mayamadım, za tebe mayamadım. Kalbu pusvalı pradam, ya tebe kalmadım, za tebe mayamadım. Çıksana örbe, beni de örbe. Koyma. Dona, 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 dona. Get up and get up and come on.
Hey, fuera! Hey, fuera!
geldi final. Dostlar, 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 gene kudalar. Malades. Gel. Gel ortağı oyna. Mala bala, ne kızı? Apşesiz beni küçüytesin mi? Gel, Samir Aklat'ın var mı? Özme sen gelmesin. Beni küçüyteyim. Ana bala küçü beni vardır. Törtü paltık ortada. Törtü paltıkla. Al. Bari muzik yapalım, içmez mi? Чинажатом шапанье, круто пахнет на коне. У него огромный брат, чиновато чинесак. Чинежана, танрумана, танмустан. Чинежана, танрумана, танмустан. Чинежана, танрумана, танмустан. Чинежана, танрумана, танмустан. Молодец. Место сошло. Onegide kaçan yüzündesin? Katalarım. Üçün bulayım. Sen, ben Rinat boktursam, sen üylensin, senin toyunda tekin baskaralım. Motherfuckers, I get out now, day. Oğlan bir pinziye gittik bulamış olsun, haydi. Hadi gel. Rahmet. Yeni, yeni bir müzika. Bakın, bir... Apşe, olayıkman siz. Son çağdan bile batırımla şimdi. Zarubijni, mine, айтып атыр. Ортаға, мине 400 кісінің ішінен өзіне сенген биші шықты. Жібермей астыра. Хей! Дерсіпсу, емен тарахайт. Е, сауту, емен алтын. Bakın törtçü bilim jatır. Sizler, çaman ne kadar mantığınızdaş mı? Yeni yaslam sırayın. Kaç şükka veremiz, koremiz kaç? Nusultan, kaç şükka veremiz bunu şu an? Zoralarda. Zoralarda diyor, gözüyle. Kaç şükka? Bigal'da. Bigal'da kaçsa? Çak şu deyim adama. Bu zoralar deyip, çeri bigal deyip, kudalar deyip. Yeni iki, tış. Tokta, tış, tokta. Yeni iki, önü, bir minut. Mümkündük birikse akıldasın, bir cüp kaydasın da. Bir cüp de, bir cüp de akıldasın, akıldasın. Akıldasın olayık. Hayastıra müzik olsun, bizde yes pikta bulan bir sözüm. Kime ver? Nereye geldi? Buldu mu? Buldu mu? Kendin kaç cüp var? Begalı'ga. Nasıl'da kaç cüp var? Zoralarım. Begalı. Молодец. Кет. Енді қалай қыламыз? Кетір, жігіт. Екеуі билесін. Көреміз кәне. Қайсына? Қалық шешесіздер. Қалық шешесіздер. Жоқ, екеуі. Өзің сенбей тұрады. Қош келдіңіз ғой. Жібер байасына. Сенет кәне. Шаштары қырбай, бейді арбай. Боксовисі болады негіз келешекте. Ерді, қай шыққа? Достарға қошы мен. Құталарға шапала! Неге көрдіңіздер? Бұл ортан ашық, орнымызға жайдасақ. Ерді, Тимур, саған бір жұмбақ жасырамын, сон тап сен бір жүрін сенің, 300 мін сенің. Алдынан қарасаң иван, артынан қарасаң диван. Тырыш, тырыш, кім айтса осы тойда көрсекші. Алдынан қарасаң иван, артынан қарасаң диван.
Bilmesin bilmeyim de. Hayır. Alına karasın tınış, tınış seni sorakam yok. Alına karasın İvan, artına karasın divan. Bilmiyorsun mu? Divanda oturan İvan. Tınış. Sana karındasın, oğayma kıyım var. Ben sultan, oğayma kıyım var. Oğay. Oğay. Üç anıları. Şöpşi. Tükütük tükütük şabat. O ne? İşik. Rahmet. Vay da, oğay kıyım. Küyün atıyım. Dursun molamız. Dursun, oğay dursun. Sizge oğay mı kıyım? Sizge. Oğay mı kıyım var? Şuma. Oğay. Oğay. Özbekistan Respublikası kalık artisti Yıldız Osmanova'nın familiyası. Yıldız Osmanova. Dursun molamız. Hoş geldiniz oğay. Sonuçta hürmet oğay. Gördünüz mü? Kuvası buldunuzlar, tamaşa bir. O da şey bana sizge. Birinci kızlar tıkı bedeyin. Hoşuma sunar. Ak gülük giyin, kuk gülük giyin. Buyurun bunlar sana. Hoşuma et. Şöyle. Karın nasıl bana sizge? Rahmet. Kambakta var ya gündeyiniz. Bunlar sizge. Bana ayırdım, ne koyuş, o sizge. Yo sizge, alınız. Toyda komşu. Hele geldi, ben bir işi varında. Süper baş şüldüğüne. Özünün kişkintaylığına karamayı bilene. Bana şükür severim, o şöyle sonra. Hele geldi, oğlum rahmet. Maladesi ola 300 bin de koyar. Bir dakika da adam var. Jene tamaşa bilgin şüp tüp. Bana şüpka vereyim. Hoşumet olay. Rahmet. Sizlerge. Jene Yer Sultan bağrımızda. Ağay dostlarına. Jene. Dostlar. Rahmet. Allah razı olsun. Ordumuzda şey yapsamız gene. Ordana sizler. Yerde olay olsa, biz ortağa ak tilektin törüne hürmet koşumetin arasında bizdenin Zinagül afamızdın, jengemizdın kollektivlerini ortağa çakırayın. Kelinizler, Zinagül anamızın kollektivleri, jene alıstağa ağayınına körsün jakın dep, osu əvlettin ağıldasları, sasetleri, kelinizler, ağayınına tozlanışa, ağıldasın tayı olsun dedi. Ağıldaslar, Zinagül anamızın kollektivleri, kelinizler ortağa. Didarın kızı buradan öğrettin gelin. Bir böyle bilsem yetişimi kim öyle. Solup kalsam ilim canım sana. Hazırda bilgisiz ve sebepte. Kamışıları gözümün kamışıları. Kamdan sayın şerif de şanışıları. Kesbesler, hoş geldinizler. Toy kutlu olsun kelgen kadamlarınızla. Gülmetsin, her yerde akliye gözlerinize bolsun. Ağuldaşlar olsa kelginizle tilekke. Kuvançlarınız uzağından bolsın. Rasının rasının ayıp militasın dedi o. Hayır bayağı kandaya azamat. Zine, Zina bir neşe yıllardan beri istesip geri jatırmız. Bizim kollektivimizde özündük oranı var. Sen hürmetke ye, kadırda ustazlarımızın, kasiptestlerimizin biri. Bugünkü kuvançın kutlu bolsın. Buna Nursultan balanınız kandaya bala. Hayır bayağı. Ağzın aşsa jüreği görünetin ağılda ağ jürek bala. Osı Nursultan balanız bahtlı olsun. Oğlunuz da, keliniz de sizlerge
жайылып төсек, иіліп жастық болатын жақсы, ибалы, иманды, әдемі келін болсын. Әулеттің көркі болатын, әдепті әдемі келін болсын келіндеріңіз. Той және бір мәрте құтты болсын, жастар бақытты болсын. Коллективтің атынан аз ғана сыйлығымыз бар, қабылдаңыздар. Ой, бәрекелді, ал енді құрметті ұлағатты ұстаздар, тілектеріңізді иншаллах қабыл етсін. Мінекей талай шәкірттерді тәрбиелеп, сол алтын ұя мектептен ұшырып, білектеріңіз талмай, елге халыққа қызмет етіп жүре беріңіздер. Ауыл бастар ма? Ассалаумағалейкум, сен апам, қойдарыңызды қарасты берсін. Айба жезде, қойда той болсын, тоғдай жезде. Одан бөлек, соң құтты болсын, менің сау болсын да, мына көрші ағаларымның атынан азғындай сыйлығымыз бар, тасырға рұқсатыңыз. Бәрекелді, халенді құрметті, коллективтен ауылдастар тілектеріңізді иншаллах қабыл етсін. Той құтты болсын, кәдімбетті ұршыққа, ішінде бір үлкен бұқа. Ят кәне, жүре беріңіздер. Сыныптастары, парталастары, Мали 900, Кергитау 91 жастары, Зарафшандық достарды, Тандылық достарды, Ақтілектің төріне шақырайын. Келіңіздер, және Гөлді шайына келінің, Кеміне қауманынан келген қыластас достарды шақырайын. Келіңіздер, және қыластар. Тойларыңыз құтты болсын. Ішімізде үйленбеген жігіттер бар ма жоқ па? Қойшы әлі бар ма? Жетерді қоялығы. Мәрекелі осы жігіттерге осы күн жұғысты болсын. Қыз жоқ шыға негізе? Қалды, қызда сіздерге жұқпа қойсын. Той құтты болсын. Ал енді біз ақтілекті. Осы үйленбеген жігіт кім? Кел шырдам, шырдам басын. Кел, кел шырдам. Just a little bit.
Şöyle vermiyorum. Yıldız tavındırsın. Ha, pardon. Vakt vermeyin diyor mu? Ama yaşıksa ödeyeyim. Şahımını yaratma. Sen işte. Buna kondurmaktan kusun kuttu olsun. Her kısa buna kaybet ağam gelince koy olsun. Senin koyuna, koyuşuna ortak kum yürüyün. Ya dostlarına da toy toyla basabilirsin deyiniz. Assalamu aleyküm Şehir Kalkavun. Zinapa Kayırbay, daha toylarınız kutlu olsun. Baldarınız bakıtlı olsun. Nusultan Jora, bakıtlı ol. Oğlum'a kondurmak için kutlu olsun. Çoğul, ardayım senin toylarında kelip şülübereyim. O yendirişli şilde kana toyda, başka da toylarda bize hizmetli olayık da. O şirde üylenme günlerine şükürtü olsun. Üylen günler bakıtlı olsun. Bakalasızlar adına azgınday padarımız var. Sosun Kazakistan'dan 1 milyon son şaşı var balgarda. Firuza Ayzat Bağırcan Şöyrü. Assalamu alaikum jalpı jiyılğan qawım. Mine bugünkü toydun semişi Nurzular Jora men Gülşen'in baktı qosqan baktar kutlu bolsın. Zinapa Qayırbayğa toy jığısı bolsın. Osını jıp otqan qara kütenin bärine üyinde toy bolsın. Mina qızlar atının sayılımda qarılsın. Bərekelle. Kel. Kelin dostlar. Evet, ben sana bilmediğim için Her zaman Berekeli. Oldu mu? Kaldırlar. Kuslağımız var. Halinde kurmetli dostlar. Dileklerinizi inşallah kabul etsin. Olsa evlen gel. Yıkacağız. Vakti olsun. Allah kalası olsa Gülşen'e gelin. Olsa yılı bala gelin olsa kelesi yılı ana gelin olsun. Olsa yüge 9 ay 10 günden gün. 9'nışı tarzda 9'nışı palatada olsa yüge öngelerden şakalaktın önü gelsin. Toy kutlu olsun. Makabat degen büyük tas şıkadı oğan tek kana kol ustasından iki jas. Dostlar, dostlar, jürüsün kayda, bir gete koy canımız. Eski alıstap olsun dayda, gelişir kayık berimiz. Hayır dostlar, gamele. Oh,
Çektiğinde bilesizler, barçamız buna Osmanlı'nın balası olgandan git tört gözümüz tüyülgezde ülkenimizin betözüne. Hayır bayağı keliniz, Zeynep Gülcenge keliniz, Zeynep Gülcenge. Yerde böyle Boğan Bay atamızdan toydun betözüne. Rekoy bir kolçay betözüne. Bakıtlı bol karağım, altından bozun tarağım. Күмістен болсын жарағым, қуаныш күлкің тейілмай жарқырай берсін қабағым. Мақтанышы боладыр атаменен ананым. Тілегіңе жете бер, оғынан естіп тамалым. Бақытты олымдар, ау мен. Бәрі келді, ал енді Боқан Баяда шапан құтты болсын. Бұл шапанның аты сыйса да кесін, сыймаса да кесін. Бұл республика бойынша абыротта жүретін шапан. Ал енді құрметті ағай. Асабамы ашып келдім есігіңді, Алла өзі беріп қойған есімімді. Бүгінгі тойда біреуді ренжіткен болсам, алды мені сұрап алайын кешірімді. Шастық шақтан той жүргізсін күштасый ма, үлкендердің батасын ұстасый ма, осы той бойы маған қошемет көрсеткен баршаларыңа от души спасибо. Әрекелді және осы тойды естелік ретінде жасқан береке медиа студия жігіттеріне бір қошемет сұғайық. Және біздің қасымыздағы трио әнші Тұрлан Әлиев, Жандарбек Өмірбаев және Нұрислам Бабиловқа да бір қошемет сұғып қойсаңыздар. Әрі келді, ал енді құрметті ағай, сіз десейік, біз десейік, осы үйде жақсы тойда кездесейік. Ал екі музыка білейміз әр қарай жастарды, әу жәрімен шар жәрімен шығарып саламыз. Ал кет кәне, хоу! Bile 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 kabahtı kimeşe.
birleşe birleşe sığına kal birleşe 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 umarlanın birleşe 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 sığına kal birleşe bile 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 kabandı birleşe bile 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 kabandı birleşe. Oh,